Kardom, pini adap abirta along pen kadokave aphan tame adap kimi akardom nangpajir-iklo. Tangte pini adap abirta arju-ik tha. Nomati constituency keparlopon Donghap ahavar Jirsong RPS pen patirpi ponsi nithom apharman bang 26 nimarli atum aphan rubber mate devak kevak aseke piponsi bangphu kehok alo kipi kapajirpon abirta nelitum aphrangke pen birta nangpalepon. Labangso rubber mate devak aphi kevak aseke kipipon lake Phaikuni niphai 29 arni pen pangcheng ponsi Matijong niphai 1 arni ansi paman ponlo. Halapu seke ke-endun kadokave bang 26 nimarli atum pensi seke enponsi Donghap ahavar pen ansose rubber mate devak asai keklem pachingthur ponji aphan sai dengpon. ഓ, നടന്ന് നടന്ന് കുറ്റി ഒടിഞ്ഞായിരുന്നു പരുത കാടേലും കൊണ്ടുകൊണ്ട്. Halapu bangphu kehok alo kipi kapajirpon amei along Donghap Jirsong RPS ameiphu Babor Terang pen kacharipon amei along Rajen Timung pensi alohi kapachini apor enponsi rubber mate devak katiki lapen aphi kevak alam chethan chimumpon. Bangso amei along manpeng alohi aman pen Gopal Hasanta, Donghap Jirsong RPS abidisar Longsing Tokbi pen chenglok devak katiki abangphu abangphi atum chetongdunsi ingsamjin pen pachunpon. Assam adang Rex arong aje katalon avarmon along pachetongdunsi Howraghat along ta Rex talondun pusi Howraghat pen nelitum aphrangke birta nangpale. Rex arong aje Howraghat Srimanta Sankardeva Sangghar Nagar Prathomik Namghar along talondunsi sarpimar okorjang atum kekan kelun arong chipipon. Non aphong Rex arong aje along Krishna bangpho lapen hi-i cheparjansi rat aphan aning parongpon. তাৰিখে দুদিনীয়া কাৰ্যসূচীৰে হাওৰাঘাট নগৰ প্ৰাথমিক শিশু আৰু আই মাতৃ সহযোগত দুদিনীয়া কাৰ্যসূচীৰে আমি ৰাস উদযাপন কৰিছোঁ। আজি তাৰে প্ৰথম দিন, প্ৰথম দিনত শ্ৰী শ্ৰী কৃষ্ণৰ ৰাসলীলা, এয়া আপোনাক সবে দেখিছে। শ্ৰী শ্ৰী কৃষ্ণৰ ৰাসলীলা ইতিমধ্যে চলি আছে। ইয়াৰ পিছত অহাকালিলৈ আমি এখন অংকীয়া নাট কৰিম। যুৱক যুৱতীসকল, শিশু আই মাতৃসকল সকলোৱে লগ হৈ এখনি আমি অংকীয়া নাট কৰিম। সেই নাটখনি হৈছে কোলাচলৰ মুক্তিলাভ। কৃষ্ণ আৰু অসুৰৰ ডিমাণ্ডটো বেছি, সকলোৱে নাচিব বিচাৰে। গতিকে আমি ভাবিছোঁ এটা নতুন কৃষ্টি সৃষ্টি কৰোঁ, সকলোৱে নাচক, সকলোৱে নিজৰ প্ৰতিভা বিকাশ কৰি দেখুৱাওক। ইয়াৰ পিছত হয়তো আমি আৰু বঢ়াম। আমাৰ এইবাৰ আৰু বঢ়োৱাৰ মন আছিলে অসুৰ আৰু কৃষ্ণৰ, কিন্তু আমি পেণ্ডেলটো বাহিৰলৈকে নিব নোৱাৰিলোঁ। নামঘৰৰ ভিতৰতে আমি কৰিব লগা হোৱাৰ কাৰণে পাঁচজন অসুৰ আৰু পাঁচজন কৃষ্ণতে সীমিত ৰাখিলোঁ। যিসকল যুৱক যুৱতী, বিশেষ যুৱতীসকল কৃষ্ণ আৰু অসুৰৰ মানে এই অভিনয় কৰিবলৈহে বেছি আগ্ৰহী হয়। অধৰ্মৰ পৰাজয়, ধৰ্মৰ জয়, এই হ'ল ৰাসৰ মূল মন্ত্ৰ। আমি সকলোৱে ঐক্য আৰু সম্প্ৰীতি বজাই ৰাখি এই ৰাসখনত এটাই আমি বাণী দিবলৈ, বাণী ইয়াৰ পৰা প্ৰচাৰ কৰিব বিচাৰোঁ, অনৈক্যৰ মাজত ঐক্য, অধৰ্মৰ মাজত ধৰ্মৰ জয়। Kalpana Barman present pen kanghon amen kanghon palun kanarjan Kalpana Barman YouTube channel along paklang pontanglo. Kanghon amen kanghon pu alun kanarjan along Karbi Anglong arat aphan panong pisi Kalpana Barman YouTube channel along paklang pontang. Arjumenei amen aphan sera mek pen toknang. Itum kachetong amo an simbon pule hoknang. Kanghon amen kanghon pu alunjir along Songsar Hanse pen Kiran Ingtipi atumsi cheparjan pon iklo. Lapen laso alunjir kelun atum lake lunsepi Akangsha Inghipi lapen lunsepo Prem Terang Dili atumsi lun pon iklo. Music composition Doctor Utpal Phukan, makeup artist Rupjili Terangpi, costume Oli Teronpi, DOP and editor Biggs Moirang, choreographer Karan Ingtipi, production manager T Taro lapen producer Kalpana Barman atum henlo. Kalpana Barman YouTube channel along Kalpana Barman present pen la-an sose Karbi alunjir kelang longverji aphan Kalpana Barman YouTube channel along humri iktha. Kalpana Barman present pen Karbi Anglong arat aphan akimi kimi alunjir peklang ponbomji lapen kelang longverji aphan Kalpana Barman YouTube channel along nang subscribe pidun tha pusi producer Kalpana Barman pen choningri pon. Tangte pini adap abirta abangke kangton iklong, kadokave tame dome thakme, kurvangthu.